Mari ras-ras kita ngogeken Kata Dibata si jadi renungenta i bas PJJ-nta minggu enda, si tersurat i bas Masmur 42 ayat 1 seh 6, ras-ras kita ngogekenca. Ende-enden anak-anak si Korah, bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Muas tendingku man bandu, o Dibata si nggeluh, ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu? Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku. Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, "I ja kin Dibatandu?" Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si ngkelini aku dingen penampatku. Terjeng jenda katana. Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, salam ate tedeh man bandu kerina kekelengen kami, i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Si jadi tema man banta i bas wari enda e me, "Tedeh ateku Kam, o Dibata. Tedeh ateku Kam, o Dibata. Aku rindu kepada-Mu, o Tuhan." Kekelengen Tuhan, pernah nge kam rate tedeh nandangi sekalak jelma? Apakah kita pernah merasakan rasa rindu kepada seseorang? Biasana ate tedeh e muncul adi uga? Ya, adi kita enggo sitandan me bage. Adi kita sudah saling mengenal, kita sudah saling mengetahui, sudah dekat, enggo sitandan me awalna me bage. Adi langa bo kita sitandan, langa bo pernah kita siperidahen, me la mungkin tedeh ateta. Kalak si la pernah kam jumpa me langa bo mungkin tedeh ateta me bage. Si peduaken, kita punya ikatan yang kuat. Apakah itu ikatan emosional, ikatan pertalian darah, entah pe sesama rekan kerja, persahabatan, entah pe enggo lit perpadanen, perjanjian, ya, ras keluarga, ras si debanna kerina. Artina, orang yang sudah saling mengasihi, orang yang sudah terikat dalam ikatan cinta kasih, kekelengen, pasti adi kunekenca sirang, pasti saling merindukan. Satu hari rasanya seperti satu minggu, satu minggu rasanya seperti satu tahun. Bagem ilewatina ketika selama ini dia sudah terikat dalam ikatan cinta kasih atau ikatan apapun, adi sirang banci saja turah ate tedeh. E maka si peteluken, engkai makana ate tedeh e muncul? Erkiteken kita tidak berada dalam situasi yang sama seperti dulu. Lit perubahen, lanai bagi si gelgel. E otomatis banci menciptaken ate tedeh. Ya, apakah nandangi tempat atau juga kepada seseorang. Tidak sama seperti dulu lagi. Dan itulah yang kita rindukan. E maka, enda me erbage-bage penyebab maka muncul ate tedeh. Tedeh ate e si muncul e banci teridah alu erbage-bage respon atau bagaimana cara orang mengungkapkan rasa rindunya itu berbeda-beda responnya. Lit deba alu serba salah, lit deba lanai tehna tumburen, erkiteken tedehna kal atena, lanai tehna tumburen. Mungkin pernah begindu lagu Karo, Perban tedehna ateku kena, nakan si mbergeh sempat kusempul, nina ma bage. Lanai tehna tumbur, enggo serba salah. Si la arusna man bahanen pe enggo ibahanna, em enggo saking tedehna. Enggo serba salah, lanai tehna apai si man lakonken. Lit ka deba mengungkapkan perasaan rindu, perasaan tedeh alu rende, alu tangis, ngandung. Lit ka deba alu jumpa, jumpa langsung. Ih, lanai tertahan e, jumpai langsung. Bage udan la tampil udan, hujan badai pun akan kulewati. Bicara udan pe malam minggu e labo dalih gelahna jumpa ras ate tangenna. Bicara berat di ongkos pe labo siakap dalih, si penting rasa rindu ini terlampiaskan. Em saking tedehna kita, terobos saja. Jadi melala cara kalak mengungkapkan ketedehen atena nandangi seseorang atau nandangi satu situasi atau tempat. Bage me pe anak-anak Korah ncidahken ketedehen atena man Tuhan i bas Masmur 42 ayat 1 seh 6 enda dengan respon ende-enden, nyanyian, bernyanyi, mengungkapkan perasaannya kepada Tuhan. Apa yang dirindukan anak-anak Korah? Kai kin si jadi ketedehen ate anak-anak Korah i bas Masmur enda? Tedeh atena nembah man Tuhan. Pemasmur ngejapken maka Dibata sudah menjadi sentral dalam kehidupannya, sudah menjadi pusat dalam kehidupannya, sebagai tempat perlindungan, Allah yang selalu membela, Allah yang selalu memberikan kecukupan, dan lain-lain. Ya. Maka rembak ras Tuhan e enggo igejapkenna jadi sada kebutuhan. Memuji dan menyembah Tuhan itu sudah dia rasakan sebagai kebutuhan. Itu sudah dia rasakan sangat kuat, sangat dekat dalam kehidupannya. Lanai banci sirang ras kegeluhenna, em adi enggo kebutuhan me bage. Beda kebutuhan dengan keinginan. Kalau kebutuhan, ketika tidak terpenuhi, itu menjadi satu hal yang menyakitkan. Maka enda me si ialamina, janah situasina paksa e, e me kap bangsa Israel i bas masa pembuangen, i bas masa itawan, yang artinya mereka kehilangan kebebasan untuk menyembah Tuhan. Mereka kehilangan kebebasan untuk datang ke rumah Tuhan. Pengalaman-pengalaman pahit ada dalam kehidupan mereka. Frustasi, gelisah, tertekan, bahkan katakenna i jenda, getem. Tangis aku lalap, ngandung aku lalap, iluh ngenca si man panganku, gedang-gedang wari pe imbang-imbangku nungkun. Ya. Orang yang menawan dia, orang yang menjajah dia, nungkun, "I ja kin Tuhanndu?" ngejek. Ya. Mencaci mereka. "Ja Tuhan Dibatandu?" Sepele. "I ja kin Tuhanndu?" Enda igejapkenna, jadi ertambah tindih ketedehen atena e. Igejapkenna e seolah-olah sudah sangat menyakiti dia. Jenari dia sebagai bangsa yang besar, sebagai bangsa pilihan Tuhan, itu sudah hanya menjadi kenangan, menjadi memori. Asum bangsa Israel bebas bersorak-sorak di rumah Tuhan, bebas berarak-araken i bas paksa si enggo lepas. Ya, kenangan-kenangan itu muncul kembali. Tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata, erdalan aku alah rebe arak-araken, ngendeken ende-enden pujin man Tuhan. Nginget-nginget si enggo lepas e pe erbahanca reh getemna pusuhna. Ketedehen ate e banci igambarken desken belkih, rusa yang rindu sungai, air yang mengalir. Rusa ntah pe belkih enda mencari air, ya, mencari air bukan hanya sebagai penghilang rasa haus, bukan hanya gelahna enggo lanai lit rasa muas i bas ia, ate muas. Tapi pe belkih ntah pe rusa termasuk ia objek perburuan rubia-rubia si meliar, ma bage, rusur iayak-ayak, rusur iancam keselamatannya, nyawanya oleh rubia-rubia si meliar, bage pe pemburu-pemburu, sehingga dia harus berlindung ke air. Lit kin ia trik tertentu bas diri rusa enda, adi jumpa ia ras lau, itu menjadi seperti perlindungan baginya, sehingga bahaya pun tidak akan mengancam dia lagi. Berlindung ke air. Jadi selain daripada hausnya telah tergantikan, ya, hausnya juga telah terpuaskan oleh air itu, itu juga menjadi tempat perlindungan, persembunyiannya. Tanpa air, hidupnya pun pasti berakhir. E maka belkih rusa tahu betul, hanya air, hanya dekat dengan air dia terpuaskan dan terlindungi, sehingga dia terus mencari air. Kalaupun dia mengembara entah ke mana pun, pasti dia akan tetap mencari air. Dia akan tetap merindukan air. Pemazmur juga tahu betul, hanya Tuhanlah tempat bergantung, hanya Tuhanlah tempat berpengharapan, hanya Tuhanlah tempat perlindungan, sehingga ketika mengalami masa-masa sulit ini, dia sangat merindukan Tuhan dan terus mencari Tuhan. Sirang ras Tuhan, bali katana bene pengarapenna. Ibarat ndabuh kita ku embang, lanai lit man jemaken, otomatis pasti ndabuh naring kita, bene naring kita. Mate pe banci ka nge jadi konsekuensi i bas bahaya si nialami kita. Banci jadi kekelengen ni Tuhan, ketedehen ate pemazmur enda, bali ka nge bagi ketedehen ateta genduari. Hampir, labo hampir ya, lebih dari 3 bulan, 3 bulan kita enggo beribadah di rumah. Kita enggo la reh ku gereja enda, dalam arti kata bersekutu seperti yang dahulu. Mungkin enda enggo jadi sada ketedehen ate man banta. Tedeh e pe enggo sitedeh-tedehen, ma bage. Tedeh e pe enggo sitedeh-tedehen. Enggo ertambah tindih, erbage-bage situasi, lenga denga ka erkiteken kesulitan-kesulitanta, lenga denga ka erkiteken himpitan-himpitan perbeben si nialami kita, enggo ertambah-tambah perbeben e ngkenai kegeluhenta i bas paksa enda. Mungkin bali bagi pemazmur enda ndai ngatakenca, "Kapan ini akan berakhir? Ndigan enda banci? Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu?" Banci jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, enda ka me genduari penungkunenta. Ndigan banci ku gereja, ndigan banci beribadah, ndigan banci reh ka kita ku rumah pertoton, jumpa ras Tuhan. Kapan ini akan berakhir? Mungkin piga-piga gereja enggo me enda lit buka, i bas kita memasuki masa new normal life enda, lit piga-piga gereja si i bas zona hijau enggo banci ibuka dengan mengikuti protokol kesehatan. Ngarap kita akan tiba juga nanti waktunya kita akan kembali beribadah di rumah Tuhan ini. Akan tiba lagi waktunya nanti gereja ini tidak kosong, tapi akan berisi orang-orang yang percaya, yang rindu bersekutu dengan Tuhan. Gereja ini akan kembali terdengar suara musik, suara nyanyian, suara seruan, ya, suara orang-orang yang beribadah kepada Tuhan. Tek kita, waktu itu akan datang. Hanya saja sabar kita. Ketedehen ate e tetap lit, tapi yakin dan percaya kita enggo iaturken Dibata kari katawari paksana si payo. Hanya saja ngenca perpulungen si nikelengi Tuhan, bagi piga-piga kali ituriken kami, tutup gereja bukan berarti itu menjadi alasan bagi kita untuk tidak mencari Tuhan. Tutup gereja, la banci kita beribadah bas rumah Tuhan enda, labo berarti ka kita ngadi guna ersembah man Tuhan, me bage. Bagi ningku gelgel, virus corona tidak akan mungkin memisahkan kita dari kasih setia Tuhan. Bagi kai si ikataken pemasmur enda ndai? Seh ia ku bas penungkunen atas jawabannya. "Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap?" nina nungkun. Janah ia sendiri menjawab, "Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si engkelini aku dingen penampatku." Banci jadi mungkin muncul pertanyaan-pertanyaan dalam diri kita. Engkai maka bagenda? Engkai maka na susah kal kuakap genduari enda? Engkai maka na mesera kal kuakap keadaan ekonomiku, keadaan pendahinku, keadaan rumah tanggaku, keadaan si bagenda, engkai maka na kualami bas paksa enda? Marilah tetap mencari Tuhan. Marilah tetap kita ncidahken ketedehen ateta man Tuhan, alu tetap kita bersekutu, berdoa kepada Tuhan. Memang saat-saatnya beda-beda. Ada saatnya kita memang beribadah di rumah Tuhan, tapi saat ini, aminna pe kita beribadah di rumah, ketika dengan sungguh-sungguh kita berdoa, Tuhan datang ke rumah kita. Tuhan datang kepada orang yang mencari Dia setiap saat. Tuhan datang kepada orang yang selalu meminta perlindungan kepada Dia. Marilah, teguhkan tetap pengarapenta man Tuhan. Hanya kepada Tuhan kita bergantung. Seperti rusa, bagi belkih ndai me bage. Tanpa air, dia akan menemui kematian. Kita yakin dan percaya, tanpa Tuhan, hidup kita juga akan mengalami penderitaan yang terus-menerus. Sitotoken, gelahna kita pe banci ka kari jumpa mulihi i bas gereja enda, alu tetap kita ras-ras muji ras mebadiaken gelar Tuhan. E maka, tetaplah i bas pengarapenta, ende-endenta man Tuhan. O Dibata, Kam kap Dibatangku, kudahi tedeh ateku Kam, kudahi. I japa pe kita sidahi Tuhan. I rumah pe kita sidahi Tuhan. I bas inganta erdahin pe kita sidahi Tuhan. Terlebih-lebih ketika enggo ka kari buka rumah pertoton enda, marilah tetap sidahi Tuhan. Bagenda me kata enda, Dibata si masu-masu kita kerina. Amin.